Ӟечбуресь! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскомы валтӥсез бордысен. Гуртъёсысь калыкез нуон-ваён — та ужпум туннэ лэчыт сылэ Вавожын. Автобус уг ветлы, нош такси дунъёс вормонтэм. Светлана Добрякова пумиськылӥз Ӟозлуд гуртын улӥсьёсын. Дышетсконниосысь эмчиосты воштозы школа педиатръёс. Соосты нимысьтыз дышетозы. Таӵе куронэз кун азьмуртлэн. Анастасия Тутаева вералоз малпанлэн урод умой палъёсыз но школаосын эмчиослэн али радъям ужзы сярысь. Кун службае удмуртъёсты дасян борды рос-прос басьтӥськыны чаклам мерлык. Кадръёсъя резерве адямиосты ӵектоз Удмурт Кенеш. Та но мукет ужпумъёс эскериз туннэ огазеяськонлэн исполкомез. Шаерысь сюресъёс вылын вӧсь луэм яке бырем адямиосын шуэрес учыръёс 44 процентлы уногес луизы. Берлоез ДТП вордӥськонэ Дэбес ёросын пусъемын. Федерал трассаез тракторен потӥсь 59 аресъем воргорон улонысь кошкиз. Со бадӟым сюрес вылэ потэм бераз грузовой автомашинаен шуккиськиз. ГИБДД-ын иворто: ортчем арын 2,5 сюрс адями авариосын вӧсь луиз, нош 188 мурт быриз. Инспекторъёс пусъё: тужгес но ӵем пумиськись ДТП — со автотранспортлэн ваче шуккиськемзы. Мийым таӵе авариос 700-лэсь трос вал. Кӧня ке ӧжытгес, 652 ДТП пешеходъёсын герӟаськемын. Автомашинаосын шуккыса 70 адями быриз. Берло дыре лэчыт ужпум сылэ гуртъёсысь калыкез нуон-ваёнэн. Азьвыл со ужез усто быдэсъязы кун автопредприятиос. Али калыкез нулло частникъёс, нош соос табыштэк уз ужалэ. Солы луыса улӥсьёс гуртысьтызы потыны луонлыктэк кылё. Кытын ке югдур басыла ни, нош Вавож ёросэ шугъяськонъёс али вуизы. Светлана Добрякова азьланьтоз. Толэзь пала ини та дугдылонни буш улэ. Вавож ёросысь Ӟозлуд-Какся гуртэ рейсовый автобус ветлэмысь дугдӥз, калык паймемын. Автобус ӵукна но лымшор бере ӝеганъёстэк вуылӥз. Ёрос центре, Вавоже, мынон-ветлонэн герӟаськем шугъяськонъёс татын ноку но ӧй вал. В основном больнице, наверно, потому что татын, тани гуртамы милям тачак пиналъёс, пинал пиос, пинал весь пияло, и всё равно кулэ рейсовый автобус. Сотэк туж шуг. Вавож ёросын шугъяськонъёс али гинэ кутскизы ке, артысь Сьӧлта, Сюмси, Ува ёросъёсын улӥсьёс такси вылэ выжизы ини. Туж дуно, но мар карод. Ӟозлуд-Какся гуртысен Вавожозь огпала гинэ таксилы 350 манет пала тыроно луэ. Ваньзылэн сыӵе возможностез ӧвӧл, тросэзлэн возможностез ӧвӧл. Пенсионеръёс, например, кызьы соос за руль но уз пуксе, тани татын но кык пересьёс уло, кыӵе соос висё. Вавож но солы артэ ёросъёсысь калыкез кема аръёс ӵоже Ува автопредприятиысь автобусъёс нуллӥзы, со банкрот луиз. Берло аръёсы Вавожын Уваысь частниклэн транспортэныз адямиосты нуллӥзы. Собере шугъяськонъёс кылдӥзы автобусъёсты возён интыен. Но туннэ нуналлы ёрос администрация гаражлы инты шедьтӥз. Нимаз адямилэн автобусъёсыз чотын калыкез нуон-ваён матысь нуналъёсы тупатскыны кулэ. Нюрдоркотез тани возобновитьтӥз. Второй автобус если запуститьтӥз ке, то рейсъёс полностью возобновитьськозы. Ӟозлуд, Каменный Ключе но, Тылывыл Пельгинской стороне, отын тоже гараж шедьтӥм, водитель шедьтӥм, и уже со автобус пустой рейсъёс уз лэсьты. Но тӧро ватсаз на. Автобусъёсын югдурез азьвыл аръёсы кадь радъяны уз луы ни. Частник ыштонъёсын уз ужа, табышсэ чакласа гинэ. Автобусэн мынӥсь-ветлӥсь кык-куинь гинэ луиз ке, ужзэ уретыны быгатоз. Ватонэз ӧвӧл, туэ тросэз асьсэ автомашинаосынызы сюрес вылэ пото. Нош кун предприятиосысь рейсовый автобусъёс мынӥсь-ветлӥсь калыклэсь лыдзэ чаклатэк ужазы. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. ОРВИ висёнэн сэрен шаерамы 21 нылпи садъёсысь 29 группаос ворсамын. Бадӟымгес лыдпус школаосъя. 40 дышетсконниосын 68 классъёсысь нылпиос доразы пуко. Роспотребнадзорлэн ивортэмезъя, ортчем арня ӵоже 15 сюрслэсь ятыр адямилы ОРВИ диагноз пуктэмын. Эпидгож ортчемын шаерысь 14 ёросъёсын но Сарапул, Глазов но Воткинск каръёсын. Ӧжыт ӧвӧл гриппен висисьёс но. Кылем арняе таӵе диагноз пуктӥзы 75 муртлы. Черламъёс вань ваньмаз сямен каръёсын но тямыс ёросъёсын. Нош Кезысь нырысетӥ школаын туэ кынмам черъёсын ӧз курадӟе. 1300-лэсь уно пиналъёс пӧлысь ог 100-эз гинэ висизы. Школаын пусъё: та понна тау шуыны кулэ ӟеч ужась эм-кабинетсылы. Татын эмчиос школа кылдэм дырысен тыршо. Пиналъёслэсь но дышетӥсьёслэсь тазалыксэс эскерем сяна, чаклало сиськонниын пырам сиён-юонэз. Но азьланяз школа эмчиосты воштозы мукет, нимысьтыз дышетэм ӧнерчиос, школа педиатръёс. Сыӵе косонзэ шараяз кунлэн азьмуртэз. Малпанлэн урод умой палъёсыз но школаосын эмчиослэн али радъям ужзы сярысь Анастасия Тутаева. Костя Трефиловлэн шутэтскон нуналъёсы нискыламез киысьтыз сэнзэ золотонэн йылпумъяськиз. Но пияш вера, сюлмаськонэз ӧвӧл, секытгес луиз ке, котьку но школаысьтызы эмчиослы вазиськыны луоз. Кезысь школа 720 нылпилы чакламын, но дышетско ог кык пол луоногес. Соин но эмчиослэн ныпъетсы секытгес луэ. Дышетскисьёсмы туж трос, одӥг-огзы шоры канжаськыса но усьыны быгатозы. Милем переменаосын но со туж юрттэ, кулэ луэ, кык кузя отын милям ужало соос, туж лякыт сямъёс, зӥбытэсь. Школаын ужась эмчиослэн ӵукназы котьку одӥг сямен кутске. Нырысь бракераж, эмчиос эскеро пӧрам сиёнлэсь ӟечлыксэ. Со сяна ӝуждалаез, секталаез, температураез мертам, прививкаос пуктылэм сяна, али школа фельдшеръёслы медосмотр но ортчытоно луэ. Периодически тань мочу берём и от кровь берём. Профилактически там ещё не, там, ну, в общем, от 8 до 10 специалистов ещё смотрят. Кезысь нырысетӥ школаын таӵе ужез эм кабинетсэс паськытатэм бере радъяны пӧрмиз. Оглом нош ёрос центръёсысь но каръёсысь дышетсконниосын та выллем уж берло ог куинь арзэ пыр-поч радъяське. Нош гуртъёсын школаос ФАПъёс борды юнматэмын. Милям ФАПмы асьмелэн школа зданиын, со, ну, милям со ӧвӧл, со Кезский ЦРБ больницалэн ФАПез, но ми ужаськом соосын на договорной основе. Комнатазы вань, соослэн принимать каро отчы пиналъёсмес, но отын принимать каро население. Кӧня кузя ужало? Огназ ужа, ну, санитаркаез вань. Куать школаос но садикъёс уло одӥг липет улын, кытын ФАПъёс но, школаос но, садикъёс но ӵош ужало. Мукетъёсыз садикъёс но школаос ужало матын ФАПъёс доры. Нош табере школа эмчиослэн ужазы выль воштонъёс пырыны быгатозы. Дышетсконниосын ужано врачъёсты нимысьтыз ӧнеръя университетъёсын дасяны кулэ. Сыӵе куронэн Владимир Путин потӥз. Кат ӵектосэз али тазалыкез утёнъя но дышетонъя министерствоосын дасяло. Выль дэмланэн соглаш элькун парламент но. Светлана Кривилёвалэн пусъемезъя, школаос понна нимысьтыз дышетэм врач-педиатр ог вакытэ тазалыкез эскерись но психолог луыса но ужаны быгатысал. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Капчияк шокчизы Можга ёросысь Черёмушки гуртысь анай-атайёс. Татын 40 покчиослы чаклам кык выль группа ужаны кутскиз. Нылпи садэ 30-лэсь ятыр пиналъёслэсь черод та дырлы ворсамын. Азьланьтоз Светлана Вахрушева. Ватсаса кылдытэм группаос трос этажо юртлэн нырысетӥ этажаз интыяськизы. Таӵе воштӥськонъёсты черкогуртын улӥсьёс вить ар пала витизы. Вужез нылпи садзы 55 интылы чакламын вал, нош ветлӥзы 70-лэсь ятыр покчиос. 32-ез тышкылиос черодзэс гуртазы витизы на, нош али тышкылиос выль интылы дышо. Нылпиос туж шумпотыса лыкто та садике. Анай-атайёссы тоже шумпотэмын, кызьы ке ужаны потэмзы уг лу вал соослэн, пиналъёссэс кинлы кельтом шуыса уг сюлмасько ни. Ну, шумпото пиналъёс, чылкыт, люгыт, шудонъёс вылесь, ӝӧкъёс, пуконъёс вылесь, выжъёсмы шунытэсь. Та группаос кылдэмен мукетыз но шугъяськытӥсь ужпум сэрттӥськиз. Черкогуртэз федерал трасса люке. Сое быдэ вуэм муртлы но ортчыны кышкыт, нош нылпиен ӵош эшшо но. Самое основное, что анайёслы кулэ уз лу сюресэз переходить карыса со здание ветлыны, потому что со вал проблема, потому что трасса федеральный, и вот соя тоже каремын, чтобы та палан улӥсьёс та садике ветлозы. Черёмушки черкогурт Можга карлы матын интыяськемын. Пинал калык пуктӥське, кар котырысь гуртъёсын патеръёс но дунтэмгес. Тани нылпи сад интыяськем юртлэн кык вылӥ этажъёсаз 30 квартираос лэсьтэмын. Озьыен, кема ик дыр уз ортчы, таяз но нылпи садын инты уз тырмы, сюлмаськемзэ уг ваты ёрос тӧро. Соин ӵош малпаськон мугъёс вань мукет гуртъёсъя но. Туж садикъёс куэ тани Русский Сюгаелэ, туж куэ Сарданэ и Вишуре. И мукет интые больше садикъёс мельны куэ ӧвӧл ни. Пичи садикъёс, кык группалы, тани та аре, вроде планъёсын Министерство строительствоен уже вань ини, что Сюгаелэ, и, может быть, опять же, Черёмушкие, может быть, ещё пуктоно одӥг сад. Ёрос тӧро азьланез сярысь вера ке, выль усьтэм кык группаослы туннэ ик кӧня ке юрттэт кулэ. Татын туж кулэясько методика ӧнерчилы. Озьы ик та группаосысь покчиос мукет садике ветлӥсьёслы медам вожъяське шуыса, мултэс ӧй луысал крезьгуро инструментъёсын нимаз сэрег но. Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Егитъёслы квартира нимаськись элькун программа паськыта. Азьвыл аръёсы отчы пыриськыны луонлыксы вал бюджет ӧрын тыршисьёслэн гинэ. Нош табере капчиятэм дунын улонни басьтыны быгатозы пӧртэм удысъёсын тыршись егит семьяос. Сӥзьылысен ик ивортэмын вал, куриськонъёсты куто заводъёсын ужасьёслэсь но лэсьтӥськисьёслэсь. Субсидия озьы ик висъяське мурт пиналъёсты будэтӥсь семьяослы но ожмаськонэ пыриськемъёслы. Элькун кивалтэтлэн куронэз одӥг гинэ: элькун ӵектосъя улонни басьтӥсьёслы 36 аресъёслэсь тросгес луыны кулэ ӧвӧл. Ватсалом на, мийым корка пырон ортчытӥзы 580 егит семьяос. Пунэмъёссэс тырисьтэм 270-лэсь ятыр адямиос пусъемын кылем арлэн пумаз Пичи Пурга ёросын. Бадӟым люкетэз соос пӧлысь ГИБДД-ысь вуэм штрафъёсты кылэм-адӟем уг каро. Судлэн пуктэтэзъя, таӵе адямиослэсь тыриськонъёссэс кык поллы йылэтоно, нош коньдон тырыны быгатымтэосты ужаны ысто. Та толэзь куспын 140 пала адями пунэмзэ берыктӥз ини, 70 мурт ужа. Тыршо соос Пичи Пурга ёросысь муниципал кылдытэтъёсысь огазеяськонъёсын. Воргоронъёс сяна, берло дыре пӧлазы ӵемгес пумиськыло нылкышноос но, пусъё суд приставъёс. Основной ужзы благоустройство территории, шуом. Утялтско, мырало, толалтэ тани соос лымы куяло. Здание котырысь, садик котыръёсысь, школаосысь, липет вылысь куяло лымы. Вал сыӵе случайёс даже на такие мероприятия, шуом, рождественские игры. Обязательно работа, кинлэн вань ужасьёслэн, привлекать-то вал на каша пӧзьто, шуом, или чай пӧзьто для гостей. Кун службае удмуртъёсты дасян борды мерлык рос-прос басьтӥськыны чакла. Кадръёсъя резерве адямиосты ӵектоз «Удмурт кенеш» огазеяськон. Туннэ ужкагазъёсты радъян но дэмланъёсты дасян уж мынэ. Йӧскалык резерве сюрон понна кӧня ке люкетэн вожвылъяськонэз ортчоно луоз. Та но мукет ужпумъёсты эскеризы туннэ Удмурт кенешлэн исполкомезлэн пумиськоназ. Йӧскалык резерв пӧртэм ӧръёсъя кылдытӥськоз: политика, лулчеберет, дышетон но мукет. Азинлыко кивалтӥсьёс понна тодон-валанзэс будэтон вылысь юрттэт но сётыны дась. Предполагается содействие целевой подготовке резерва национальных кадров, целевая подготовка в соответствии с индивидуальными личными пожеланиями каждого резервиста, который хочет учиться. Мукетыз эскерем ужпум — Герд лыдӟонъёс. Ужрад чакламын 16-тӥ тулыспаллы. Со улсын ик Кузебай Герд нимо премиез сӥё-дано сётон ортчоз. Лыдӟонъёсты элькунлэн шуркарысьтыз ёросэ выжтыны малпамын. Кичӧлтӥсь пургаос луизы. Озьы быдэс шаерысь калыкез дано но адӟем кармон улосчиосынызы, улонэнызы но данъяськонъёсынызы матэгес тодматыны луоно. Пичи Пургаын ми возьманы турттӥськом, ми кыӵе тани, тани Самсоновской, Гердовской но мукет лыдӟонъёсты и мукет, шуом кадь, культурно-массовой ужъёсты туж бадӟым проектъёсын али ужаны кутским. То есть сямызъя гинэ тазьы лыдпус вуэмъя или кыӵе ке но мероприятие ортчыны, сое гинэ ортчыны ум турттӥське, со ужпумлы сӥзьыса, трос ми вылысьсыз вылаз мероприятиос ортчытӥськом, и пумаз, йылаз вуттылкым мед шӧдом, мар лэсьтӥм ми, кытчы со калыклы, кытчы со пыӵаз. Удмурт Кенешен ар ӵоже ортчытыны чаклам ужрадъёслы кутскон сётӥз Эрик Батуев нимо премиен лауреатъёсты пусъён. Азьланяз трос пӧртэм пумиськонъёс, кенешонъёс но удмурт калык шулдыръяськонъёс радъяськозы. Балезиноын, кылсярысь, тулыспал пумын ёросысь дышетонъя ёзэтлэн кивалтӥсеныз пумиськыны чакламын. Удмурт кылэз дышетонэн герӟаськем ужпумъёсты сэрттозы-пертчозы. Анкетирование тани ортчытӥмы, тросгес но тросгес луэ анай-атайёслэн мылкыдзы вань пиналъёссы, пичи пиналъёссы мед дышетозы удмурт кыл. Но удмурт кыл гинэ ӧвӧл, бигеръёслэн но вань сыӵе мылкыдзы. Соин ик сыӵе луонлык усьтыны быгатэ администрация, шуом, ёрос кивалтэт. Александр Бекузин, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Инкуазез утёнлы сӥзем ар улсын элькунысь йӧскалык лыдӟиськонни куинь пӧртэм вожвылъяськон ялӥз. Библиотекаосын тыршись ӧнерчиос куспын котырез утён амалъёсын ӵектосъёсъя вожвылъяськон ортчоз. Нош мукетъёсыз быгато инкуазен герӟаськем пуштросо книгалы вакчияк тодматскон буктрейлер лэсьтыны. Со сяна, нимысьтыз саклык висъялозы утиськись, вӧсьлыко яке пӧртэм ужрадъёсын тодмо но дано луэм интыосты утёнлы. Тросэз али вунэто, трос сыӵе инты нимъёсты, сыӵе вот вӧсяськон интыосты, ещё кыӵе ке но сыӵе, да, ну, дано интыосты. И вот милям потэ вал сыӵе инициировать кареммы, адямиос сое мед люкалозы шуыса, со пересьёслэсь гожтыса мед кельтозы. Берпуметӥез ивортонмы куазь сярысь. Туннэ ӝытазе шаермылэн уйпал но шунды пуксён палысеныз каллен лымыяны кутскоз, нош уин со быдэс элькунэ вуоз. Куазьлэн воштӥськемез сярысь вера Удмурт гидрометцентр. Отысь ӧнерчиос ик пусъё: ӵуказе шунытгес кариськоз, термометръёс 9–14 градус возьматозы. Бӧрысь температура эшшо 2–3 градуслы ӝутӥськоз. Кезьытъёс нош ик вуозы кӧснуналлы. Таӵе иворъёс вуттӥзы тӥ понна йӧскалык редакциысь журналистъёс. Выльысь пумиськом ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.